Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Хәлыбзиақәа. Ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны жәлар иазгәарҭеит ихьыԥшым ҳтәыла аҭоурых аҿы шьардаӡа зҵазкуа ахҭыс, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ари ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ԥсра зқәым символуп. Абираҟ амш аҽны ҳтәыла ауааԥсыра аныҳәа рхы аладырхәуеит. Ицәырҵуеит аԥсуа милаҭтә маҭәақәа рышәҵаны. Абираҟқәа шьҭыхны ирхашәыршәыруа, икәашоит, ишәаҳәоит. Аҳҭнықалақь аҟны иеиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатәаҿы атәыла ахада Бадра Гәынба Аԥсны жәлар абираҟ амш рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны жәлар, ишәыдысныҳәалоит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ԥхынгәымза 23 Аԥсынра кыр зҵазкуа рыцхәуп ҳажәлар рзыҳәан. 1992 шықәса рзы Владислав Арӡынба напхгара зиҭоз иреиҳаӡоу Асовет ишьақәнарӷәӷәеит ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара иадырго ҳбираҟ. Аԥсны жәлар рзы ҳбираҟ иҷыдоу аҵак ду амоуп. Иаанарԥшуеит зқьышықәса зхыҵуа ҳҭоурых, ажәлар, ҳмилаҭтә хаҿра, ҳажәлар ракзаара. Аԥсны аҵеицәа ршьала икәабо ҳбираҟ аиааира ду иасимволуп. Ирхыргыланы ажәылара ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иахьа ҳбираҟ ахашәыруеит ихьыԥшыму ҳҳәынҭқарра. Абираҟ амш аназгәаҳҭо аҽны даҽазныкгьы даҳгәалаҳаршәоит ҳҳәынҭқарратә символика равтор, жәлар рҵеилаша, асахьаҭыхыҩ Валери Гамгиа. Уи ихьӡ наунагӡа ҳаԥсадгьыл аҭоурых аҿы иазаанхоит. Ажәлар, шәхаҵкы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аҭынчра, аихьӡара дуқәа. Нагӡара ақәзааит ҳбираҟ, нагӡара ақәзааит аԥсуа ҳәынҭқарра! Аԥсны абираҟ иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә мҽхакы ҭбаала еиҿкаан Гагра араион аҿгьы. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Цандрыԥшь аҳаблаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рҿы иҭахаз рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. Анаҩс еиҿкаан Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа асахьақәа рцәыргақәҵа. Убасгьы аҳәынҭқарратә бираҟ рыманы ареспубликатә мҩаду ианысит. Аҳәынҭқарратә бираҟ амш аҽны амилаҭтә символика автор Валери Гамгиа анышә дахьамадоу Кәтол ақыҭан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, араион анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟи агерби Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ирыдыркылеит 33 шықәса раԥхьа. Иазгәаҭатәуп усҟан Иреиҳаӡоу Асовет аилазаараҿы рхыԥхьаӡара шырацәаз ақырҭцәа. Аҳәынҭқарратә символика анрыдыркылоз дара ирыхҟьаны аҭыӡшәагьы маҷымкәа иҟалеит. Аха абираҟи агерби равтор Валери Гамгиа илшеит адепутатцәа ақәҵара рыдыркылартә еиԥш аҳәынҭқарратә символика аҵакы реилыркаара. Даара аиҿагылара аҟан абри абираҟ, иара аԥштәқәа иамои, иаанагои еимакны апарламент аан даара аиҿагылара ҟалеит. Валери дгыланы ирзеиҭеиҳәеит, нас, иаанагоз, иарбан аҟаԥшь иаанаго, аеҵәа иаанаго, ашкәакәа иаанаго, абри зегьы-зегьы даара ақырҭқәа ҿагылан, иргәаԥхаӡомызт. Аԥхьаӡа иргәамԥхоз убри акәын, абри иара аԥсуаа дара рыфлаг шроуаз, уи акәын зегь аԥхьаӡа иргәамԥхоз. Аха нас иара изакәызгьы ианырба, аҵак иамоу абри ҳбираҟ даара аҵак ду амоуп, убасҟак аҵакы ҵауланы иҟаиҵеит Валери Гамгиа. Иара иеиԥш, са сгәы иаанагоит, убасҟак абри Аԥсны агәыбылра идырны, насгьы иус убас иҵауланы идырны, Аԥсны асимволқәа зегьы-зегьы ааирԥшит абри абираҟ ала. Абираҟи агерби рнаҩсгьы Валери Валикәа-иԥа дравторуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иранашьоу аҳамҭақәа. Валери ихи-иԥси зегь зиҭоз асахьаҭыхра ҟазара акәын. Уи Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла далан. Иара убас СССР аныҟаз, СССР асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалаз дреиуан. 1984 шықәсазы Валери Гамгиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы ҳәа ахьӡ ҳарак ихырҵеит. 1986 шықәсазы Валери ирҿиамҭа «Абрыскьыл» ацикл азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа даԥсахеит. Валери Гамгиа аус адулара даҿын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рекскиз. Уи хиркәшаанӡа ауп Аԥсны аибашьра ишалагаз. Зда ԥсыхәа ыҟамыз акык-ҩбак роуп Валери Аҟәа залгара илшаз. Иусумҭа хадақәа зегь аӷацәа рнапаҵаҟа иԥхасҭатәын. Аха уи игәы еиқәҳәаланы, уахгьы-ҽынгьы аусура даҿын, ихиркәшеит абираҟи агерби рсимвол аарԥшра. Уи аус адулара далагеит Аԥсны афырхацәа ираҭәашьахо аорденқәеи амедальқәеи рекскиз аҟаҵара. Амилаҭтә символика автор иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭазҵаз рыбжьара иҟан аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит аԥсуа бираҟ ҳмилаҭ ироурц азы ирхыргаз шырацәоу. Иҳәеит ҳиааира асимвол абиԥарақәа еимырдалар шакәу. Ари амшныҳәа аԥсуа жәлар ирыдиныҳәалеит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҳмилаҭтә бираҟ иазыркхьоу ажәеинраалақәа. Уеибамган, уҭымҟьан ақәылаҩ хҿа, иануп аԥсуа ибираҟ амаҿа. Згәашәаҿ иаҳԥыло ҳгәашә узаркып, абар ҳа ҳнапаҵа абџьар акып. Еизыразызааит ауаа рнапқәа, еизыразызааит ауаа рыгәқәа. Ҳабацәагь мап, иԥыло ицәаӡамызт, мшын нырцәахара рымҩақәа гамызт. Амҩақәа уахьынҳәа ҳашҟа ихон, аԥсуа иан иԥсадгьыл хьчон. Иагьа ашықәсқәа царгьы, аԥсуа бираҟ ахашәыршәыруеит ихьыԥшым, зхы иақәиҭу Аԥсынра. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 1992 шықәса аԥхынгәымза 23 рзы ҳтәылаҟны ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы, Владислав Арӡынба хантәаҩра ззиуаз Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби. Милаҭк аҳасабала ҳшьақәзырӷәӷәо ҳбираҟ аҭоурых ду амоуп. Аԥсуа бираҟ амш аҽны аԥсуаа ԥсыуала ҳамкәашакәа, ҳгәы иауам. Ҳбираҟ ҳазгәдуны аныҳәарыла иазгәаҳҭоит есышықәса. Ари амш аҽны иаҳзылаԥхоит Анцәа иҟынтәи иаашьҭу амра шәахәақәа. Уи ҳбираҟ ианақәыԥхо еиҳагьы ииарлашоит, иасуа аԥша ҟәанда акәзар, иара аршәыршәыруеит. Зегь реиҳа иԥшӡоу абираҟ аԥсуаа ишыртәу рдыруеит егьырҭ амилаҭқәагьы. Ҳаԥсуа жәлар ҳазгәдуны аныҳәа амш аҽны аԥшаҳәахьы ицәырҵуеит абираҟқәа рыманы. Уи алагьы рбираҟ ишеиҷаҳауа аадырԥшуеит. Милаҭк аҳасабала ҳшьақәзырӷәӷәо ҳбираҟ аҭоурых ду амоуп. 1992 шықәса ԥхынгәы 23 рзы иҟалеит аҭоурыхтә хҭыс. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҳәынҭқарратә символқәа рзы азакәан аднакылеит. Убри инақәыршәаны аԥсуа ҳәынҭқарра асимволқәа, аҳәынҭқарратә герби абираҟи шьақәырӷәӷәан. Иара авторс дрыман Леон иорден занашьоу асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Абираҟ адкылара, усҟан ианҳадаҳкылоз, ишԥасҳәари, абираҟ азыҳәаны еимакы-еиҿакы ыҟаӡамызт. Абираҟ ҳҭахым. Уи иаҿагылоз ҳәа уаҩ дыҟаӡамызт. Ақырҭқәа иҳалатәазгьы урҭгьы мап кышьа рымаӡамызт. Абираҟ ҳҭахуп. Аха иаҳҭаху абираҟ, Ажәытәгьы иҟамзи, асовет ҳәынҭқарраангьы иҟан аԥсуаа, Аԥсны иаман абираҟ, аха аамҭа аҽаԥсахит. Абираҟ ари символзар, ажәларгьы аамҭагьы аныԥшра акәын. Абанҭ аԥштәқәа иаадырԥшыроуп. Урҭгьы символуп. Абанҭ аԥштәқәагьы иаадырԥшыроуп. Аиаҵәара зыҟоуи? Аԥсны аԥсабара иаҵәароуп. Ашкәакәа еснагь алашарбагара иасимволуп. Илашоуп. Аҟаԥшь еснагь ашәарҭара, ашьакаҭәара. Ауаҩы дазхиазароуп, шәарҭара данҭагылоу, ашьакаҭәара иқәшәар ҟалоит. Апарламент аҟны, усҟантәи апарламент иҳамаз аҟны ҳанахцәажәоз, ианҳадаҳкылоз, иара иоуп автор, иара иаҳзеиҭеиҳәеит. Издыруазгьы ыҟан, абас ишыҟаҵатәыз издыруазгьы ыҟан, иззымдыруазгьы ыҟан. Аха зегьы еицҿакны иақәшаҳаҭхеит. Аԥсны иқәынхо зегьы ирдыруеит аԥсуа бираҟи агерби агимни ҳмилаҭ рзы ирымоу аҵакы. Дара раԥҵареи рышьақәырӷәӷәареи ҳмилаҭ иргахьоу аиааира дуқәа иреиуоуп. Иуҳәар ауеит урҭ ашьаарҵәыратә аамҭақәа иргәылгоуп ҳәа. Даҽа жәларык ирылымшашаз рылшеит аԥсуаа. Аԥсны аибашьра ашықәсқәа рзы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ршьамхы арсны ҭоуба руан абираҟ амҵан. Иҭахоз аҷкәынцәа ракәзар, рымҩахь инаскьаргон абираҟ рықәыршәны. Аиааира амш аҽны аԥсуаа абираҟ амч ҳаӷацәа иддырбеит. Ҳаԥсадгьыл иахашәыршәырит шьала икәабо аԥсуа бираҟ. Шьардамҭа, аҿиарамҭа иахьа иҳашәҭаз наҳагӡоит. Аибашьра ицоз ршьамхы аршны, абираҟ акалҭ иагәыӡуан. Апрезидент ҭоуба аниуа, абираҟ акалҭ дагәыӡуеит. Избанзар, абриаҟара аҵак дуӡӡа амоуп абираҟ ажәлар рҟны. Аԥсуа бираҟ пату қәҵарыла азнеира, аҭоуба азура, ари аҳәынҭқарра абзиабароуп. Ари аҳәынҭқарра аӡыргароуп. Ари аҳәынҭқарра амаҵ шазууа дышхәыҷу инаркны, ицәа, ижьы, ишьа, ида иалазароуп аԥсадгьыл абзиабара. Абри сгәы иаанагоит, нас иазхәыцша аиҳабыра рацәаҩуп, аҵара аганахьалоума, аҳәынҭқарра аганахьалоума, абри аҩыза ҟаҳҵар, ҳара аҿар рааӡараҟны, ашкол хәыҷқәа рааӡараҟны, Аԥсынра абзиабараҟны ирԥырхагахарым ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа иазгәаҳҭо, ҳбираҟ ирыдысныҳәаларц сҭахуп аԥсуа жәлар зегьы, зқьышықәсақәа иргәылганы ԥхьаҟа ицо ҳара иахьатәи ҳбираҟ. Абираҟ аԥҵара, аӡахра, уи иацыз акәамаҵамақәа зегьы маӡан усҟантәи аамҭазы. Ақырҭцәа ираҳар ҳәа ишәон. Амодақәа рыҩны еиҳабыс иамаз Баҭо Арӡынба Арда Аршьаниаԥҳа лнапы ианиҵоит аԥсуа бираҟ аӡахра. Усҟан лара Аҟәатәи амодақәа рыҩны ацех напхгара алҭон. Аҭыԥан еиҳарак аус зуаз ақырҭцәа ракәын, убри аҟнытә Арда лус зегь аҩныҟа ииалгар акәхеит. Абра еиҵыхны ҳалатәеит. Нас Турциа иааигон аӡәы, материалгьы ҳамаӡахмызт. Уигьы анааига, егьи иара хымш-ԥшьымш апробақәа ҟаҳҵон, нас ани Гамгиа даауан, ара асоуп иҳәон, ара ансоуп иҳәон, игәамԥхо аарҳәны ишиҳәо еиԥш иҟаҳҵон. Ус ҳзыҟаз акәымкәа, комиссиаҿы иргәаԥхеит акы. Аибашьра аныҟала ус иарҳәоит сыԥшәма, уԥҳәыс дықәга, лнапқәа хырҵәоит ҳәа. Ашьҭахь уигьы нас саргьы исшәагәышьеит хәыҷык. Ирҳәогьы еилыскаауеит, егьаут, аха ҿымҭӡакәа абра стәан сџьықәӡа. Нас уахынла ҳцеит. Ихатәроуп, игәылҭәаауп, иԥшӡоуп, ари зегьы зыхҳәаау ҳбираҟ лаша ауп. Аҟаԥшь, ашкәакәа, ашьац ԥштәы, иреиӷьу аԥшшәқәа реилазаара ала ишьақәгылоуп иара. Иаарту амаҿа шкәакәа ҵакыс иамоуп ҳажәлар ргәаартра, рысасдкылара. Уи ахыхь иакәыршан аеҵәақәа быжьбануп. Урҭ ихадоу Аԥсны аҭоурыхтә дгьылқәа роуп. Абираҟ аура иақәыршәаны иануп зыҭбаара иҟароу ашкәакәеи ашьац ԥшшәи рыла зҽеиҭнызыԥсахло быжьцәаҳәак. Быжьцырак ыҟоуп. Изыҟои быжьцырак? Хәҭырак азымхаӡози, мамзаргьы фба, мамзаргьы 10, мамоу быжьба. Избанзар, аԥсуаа ҳфольклор аҟны, ҿаԥыцтә ҳәамҭа аҟны иҟоуп, ажәлар рхәыцра аҟны ианыԥшуеит быжьба. Быжьра, быжьныҵәа ҳәа. Быжьба ацифра, ари сакралтә ҳәа изышьҭоу цифроуп. Убырҭқәа зегьы еизганы, еиқәыршәаны, дазхәыцны, асахьаҭыхҩгьы ус ишабалак иҟаиҵар азин имаӡамызт, аха иара дақәшәаны иҟаиҵеит. Абираҟ зегь рыла, зегь рыла ицәажәо, уалацәырҵыр алшо, уцәырнагоит, уӡырнагоит абираҟ иҳамоу. Абираҟ аҵакы ӷәӷәоуп. Аха уи еилызкаауа, издыруа рхыԥхьаӡара маҷуп. Уажә абра исҳәаз абри еилызкаауа рхыԥхьаӡара рацәазароуп ажәлар рыҩныҵҟа. Ус иԥшӡоуп ҳәа мацара ус иауӡом, аԥшӡарагьы аҵакы амоуп. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара убас иҟоуп, аҭоурыхтә аамҭа дануп. Аҭоурыхтә аамҭа данызар ус анакәха, ҳара ҳазхылҵыз даҳхашҭыр, мамзаргьы ҳаԥсҭазаара аҟны дыҟамзар, усҟан ҳаргьы ҳаԥсҭазаара даараӡа ашәарҭара иҭагылоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаман ахатәы бираҟ. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа уи аԥшшәқәеи асимволқәеи рҽырыԥсахуан. 20 инарзынаԥшуа абираҟ шьақәгылахьан. Иахьазы иҳамоуп даҽакы иаламҩашьо, ҳмилаҭтә доуҳа зныԥшуа, ишьақәырӷәӷәоу абираҟ. Аԥсуаа ҳбираҟ ахь ҳхынҳәуазар, иахьа 33 шықәса ҵуеит ҳҳәоит иҳадаҳкылеижьҭеи, аха аԥсуа бираҟ зегь раԥхьаӡа акәны аԥсуа ҳәынҭқарра 8-тәи 10-тәи ашәышықәсқәа рзы иҳадаҳкылахьан. Уи нас, шамахамзар, зегьы ирдыруеит, аматериал ҟаԥшьы анапы, арӷьа анапы иаартны ианы. Агьырахь абжьаратә шәышықәса рзыҳәан 14-тәи ашәышықәса инаркны иҳадаҳкылаз аџьма анын. Уи анаҩсаны аԥсуаа иҳаман абри Лыхнытәи авосстание азыҳәаны хаз ҷыдала абираҟ шьҭыхны иҟан, аматериал ҟаԥшьы аҳәа нҵаны. Асовет аамҭақәа раан ҳҳәозар, СССР Абхазиа ҳәа асовет ҳәынҭқарраны ҳаныҟаз, хаз ҷыдала ҳаныҟаз, уи анаҩсаны 1951 шықәса инадыркны 1968 шықәса рзыҳәан ақырҭқәа рбираҟ акәын бираҟс иҳамаз. 1978 шықәса инаркны аибашьра иалагаанӡа, аԥсуаа рбираҟ рыдыркылаанӡа, абри ақырҭқәа рбираҟ Аԥсны АССР ҳәа анны иҳаман. Агьырахь ижәдыруоуп, ара ҳбираҟ ыҟоуп. Ԥхынгәымза 23 2005 шықәса рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь Аԥсны жәлар реизарахь ашәҟәы ишьҭит, ҳтәылаҿы иазгәарҭо аныҳәақәа рсиа аԥсахрақәа алагаланы даҽа рыцхәк ала ихадырҭәаарц азы. Уи акәхеит арыцхә 23 шьақәырӷәӷәан Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамшны. Ари аныҳәа аҽны ауаа зегьы аԥшаҳәахьы идәылҵуеит, ԥсыуа маҭәала рҽеилаҳәаны аԥсуа бираҟқәа рыманы. Рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, игәырӷьоит, ишәаҳәоит, икәашоит. Ишәтәуаз Анцәа ишаз Аԥсны, ашьхеи амшыни рыбжьара. Еиҳа-еиҳа абираҟ аҵакы аҭбаара иацлоит ҳреспублика аҩныҵҟа. Иара амш иазку аныҳәагьы амҽхак арҭбаауеит, иаднаԥхьалоит ауаа рацәаны. Иарбан усмҩаԥгатәзаалак аԥсуа бираҟ да имҩасӡом, уи ԥхьаҟа иагоит, аԥсуаа знысыз амҩа ргәаланаршәоит. Иахьа аԥсуа бираҟқәа ахакнаҳауп Аԥсны акрызҵазкуа аҭыԥқәеи аобиектқәеи. Нала Чхьингьыриаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа, ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц ареспублика Никарагуа иофициалтә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥигеит ажурналистцәа рзы апресс-конференциа. Иара ҭабуп ҳәа реиҳәеит ареспублика Никарагуа анапхгара хаҭала апрезидент Даниель Ортега иҟаиҵаз адкыларазы. Аԥсни Никарагуеи русеицура ахәшьа раҭо Олег Барцыц иҳәеит, ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рҿы ишышьақәгылаз иҿыцу апроектқәеи ахырхарҭақәеи. Иара убасгьы дазааҭгылеит Аԥснытәи аделегациа русутә визит иабзоураны ҩ-ҳәынҭқаррак русеицура еиҳагьы аҽшарӷәӷәо. Еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, алитератураҭҵааҩы, акритик, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы, агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Уи акультура аминистрреи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи еиҿыркааит. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгара, апоет иҭынхацәа, ауаажәларра. Са сабацәа радгьыл рыԥсықәара сымардеит рыхьӡ ахҵаны, урҭ рыбаҩ ԥыӡыртә санныҟәара сыблақәа цап иҵәаны, иуадаҩуп адгьыл ԥшӡа ақәынхара, иуадаҩуп аҩыза ухаҵкы, уи аҵеира са сымч анақәымхара, иуадаҩхоит гәылац сыҵкы. Зырҿиара изыуаҩра ихеибарҭәаауаз, ахаҿыҩбара зламыз, ҳмилаҭтә литература аусумҭа ашьахәқәа рыла изырбеиаз Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ирҿиара амҽхак ҭбаауп, аԥсуа жәлар рдоуҳатә хдырра ашьҭыхраҿы илагала рацәоуп. Сара баҳчак сааҭалеит, ԥсшьара хәылбыҽха, уи абаҳча бамбалои, сымш сгәаҵаԥха, уи абаҳча кысҟалоит блакьтала шаӡа, убри иақәу ԥысҭаалоит уаҟа ӡкышәцаӡа. Амилаҭ литература иалеигалеит баҩхатәрала иҩу ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, хыԥхьаӡа рацәала алитератураҭҵаара иазку иҩымҭақәа иахьагьы ашколқәа рҿы, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы астудентцәа, арҵаҩцәа рхы иадырхәоит. Араҟа иазгәарҭеит, 2008 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны аԥсышәала иҭижьит 19-тәи ашәышықәса аурыс литература аҭоурых алекциақәа ркурс. Абасала, алитературеи аҭҵаарадырреи аҵара-ааӡара уси еилеигӡом. Борис Гәыргәлиа иааԥсара маҷымкәа иадуп аиҭагара ус. Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ижәлар аӷьараҳәа дрылагылан, иԥсадгьыл аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Сахьаркырала иҳараку иажәаҿгьы, иԥсҭазаараҿгьы дпатриот наӡан. Иуаҩра, ихаҵара, иаԥсуара, иҟәышра, иҵара, иԥсадгьыл абзиабара зегьы-зегьы иныҟәашәала иныҟәашьаны иубарҭан. Борис дахьдәықәлаз иаразнак дцон, дахьцо дхьаԥш-ԥаԥшуа дцаӡомызт. Исгәалашәоит, 140-ҩык знапы зҵаҩыз ашәҟәы ауаҭаҷкәынцәа анихьчон. Шәара ижәдыруеит, сара скоммуникациа сырҳарц азыҳәан Москва сцан сыҟан азыҳәан ауп снапы ззаҵаҩыз. Шәара сшәыцуп, ателехәаԥшра, арадио сшәыҳәоит аринахыс. Абри аписьмо знапы аҵазҩу 140-ҩык ракәзар, 141-ҩык ауп, 141-ҩык сара соуп, Борис Гәыргәлиа. Борис Гәыргәлиа амилаҭтә литература ирбеит аҩымҭа шьахәқәа рыла. Урҭ ирнубаалон иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара. Аԥхьаҩ игәеиҭон апоет ижәлар рԥеиԥш уахгьы-ҽынгьы дшазхәыцуаз. Арҿиара анаҩс Борис Алмысхан-иԥа далахәын Аԥсны жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара, ауаажәларра политикатә ԥсҭазаара. Апатриот ду иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара рыла иааӡеит ихшара. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы хьынбаанла ихьӡ наунагӡа ианылеит зыԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз апоет иԥа Леон иорден занашьоу Абзагә Гәыргәлиа. Ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда злаз арҿиаҩы ажәеинраалақәа рыҩра далагеит ашкол данҭаз, иҩымҭақәа рбызшәа цқьан, акьыԥхьаҿ дцәырҵит 1952 шықәса рзы. 10 инареиҳаны ажәеинраалақәеи, апоемақәеи, ажәабжьқәеи, хыԥхьаӡара рацәала алитератураҭҵааратәи, алитература-критикатәи статиақәа еидызкыло ашәҟәқәа дравторуп. Ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи ирыҵаркуаз азҵаарақәа рҿы узивалаӡомызт, ианаҭахыз аамҭазы иаҭахыз ажәа ахызаҵә еиԥш иҭирҟьон. Амала дпоетымзи, ԥыҭрак ашьҭахь игәы хьаԥссон, иԥхьан ишырҳәаз еиԥш, исымҳәар акәын, аха исҳәазааит, иҳәон. Абра сышәзаԥхьар сҭахуп Борис Гәыргәлиа иҷкәынра ианасакьаҳәымҭаз ииҩыз илирикатә шедеврқәа руак. Сирк са сышҟа дымҩахыҵит, ари дыз рыԥсы рхыҵит, рыԥсы рхыҵит, рыбла ҭыҵит, урҭ ршьыцра мшынха ихыҵит, ссирк са сышҟа дымҩахыҵит, сара сгәы акәын аҭра иҭыҵит, са сҿы мыжда ажәак зҭымҵит, уи лыгәҭыхагь аԥсы хыҵит. Борис Гәыргәлиа ахааназгьы иԥсы ҭоуп. Уи иуаҩра, уи ихаҵара, уи иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара, уи ижәлар ахь имаз агәыбылра, аҽыбылра, агәаартра, агәыцқьара, агәыразра, афырхаҵара, ас еиԥш зегьы ргәашьамзар ҟалап. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Борис Гәыргәлиа иҭаацәара, ихшаз, имаҭацәа, абас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, абас еиԥш аԥсуара рылааӡан, абас аԥсадгьыл абзиабара рылааӡан, абиԥара нзыжьыз ԥсра рықәӡам. Борис Гәыргәлиа аибашьраан ажәеинраалақәа иҩуан, журналистк иаҳасаб ала акәзар, Мрагыларатәи афронт аҟны аҭабиа дҭатәаны аибашьцәа драцәажәаны астатиақәа Гәдоуҭаҟа ишьҭуан. Амҩа ааихицәар, аҩны днеиуан. Имаҳар акәын, аха иаҳаит. Имбар акәын, аха ибеит. Ҳазшаз Авраам дзыхижьыз аԥышәара иара ҩынтәгьы дахижьит. Иҷкәынцәа рхаҵкы ицаша азыҟамлеит умҳәозар. Убри акәхап ажәҩан зижьаз, иара иҷкәынцәа згәы ҵаҳәҳәо адгьыл зихоз, урҭ рыԥсқәа рыҵаҟа иԥсы ҟазарц зиҭахыз. Борис Алмасхан-иԥа диит Кәтол ақыҭан, уаҟа ашкол дҭан, анаҩс Тамшь. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы афилологиатә факультет ажурналист занааҭ ала иҵара хиркәшеит. Уи ашьҭахь Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут аҟны аспирантура далгеит. Жанр аԥсуа литератураҿы атемала акандидаттә диссертациа ихьчеит. Аҟәатәи арҵаҩратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рыҟны аус иуан. Акымкәа абиԥара идырреи иԥышәеи рымеидеит. Борис Гәыргәлиа Аҟәатәи иаарту аинститут аԥҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Ҳара ҳаиҿкааҩцәа, аԥҵаҩцәа 11 ҳаҟан. Убра дҳалан Борис Гәыргәлиа. Раԥхьатәи амшқәа абри еиҿыркаан нахыс абарҭ аԥсуара арҵаратә план иалаҳгалоуп, сара схаҭа абри абарҭ саԥхьалоуп ҳәа ҿааиҭит. Зегьы ицәаҳҭын, ҳақәшаҳаҭхан, амаҭәар алаҳгалеит. Иԥсҭазаара далҵаанӡа Борис Гәыргәлиа амаҭәар аԥсуара даԥхьон хадара акәын. Агәалашәаратә хәылԥаз аҿы апоет иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз ақәгыларақәа рышьҭахь имҩаԥысит иҩымҭа амотив ала иҭыху афильм амаҿаҭыԥ аӡыргара. Уара, ухы уақәиҭуп. Абри ашәарӡызга аамҭаз сара сахәаԥшуан уи ишаарҵәуаз амаҿаҭыԥ абри аҭӡамц аҿы. Аусумҭа режиссиорс дамоуп Мадина Аргәын, асценари автор, аҩбатәи арежиссиор Илона Хәарцкиа лоуп. Сара сзы, абри аҷкәынцәа, аӡӷабцәа зегь ҳзы ари аҩымҭа аус адулара раԥхьаӡа акәны даара иҳаҭыр дууп, ҭабуп идуӡӡаны раԥхьа иргыланы Амина Гәыргәлиа. Убри лаԥшьалоуп абри зыҟалаз, нас рызегьы акультура министрра, ҭабуп ҳәа расҳәеит аҭаҳцәа, ҳара, ҳкоманда, абри алшара ҳҳарҭаз. Атеатр афоие аҿы еиҿкаан Борис Гәыргәлиа игәалашәара иазкыз иусумҭақәеи ифотосахьақәеи рцәыргақәҵа. Амра Зарандиаԥҳа, Ахрам Иџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара, ахәыҷбаҳчақәа рҿы уи ахархәара, еиуеиԥшым аилатәарақәа рҿы аԥсышәала иахьынӡацәажәо уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан Ауаажәларратә палатаҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә бызшәеи аҵарадырреи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, адоуҳатә ҭынхахьчареи рыҿиареи акомиссиа имҩаԥнагаз аилатәараҿы. Уи иалахәын Аԥсны аҵарадырра аминистр Хана Гәынԥҳаи Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡбеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарадырра иадҳәалан аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳҳәынҭқарра иҟанаҵо ашьаҿақәа ртәы зегьы иаҳбарҭоуп, уи гәахәароуп, лҳәеит аиԥылара аартуа аҳәынҭқарратә бызшәеи аҵарадырреи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, адоуҳатә ҭынха ахьчареи рырҿиареи акомиссиа ахантәаҩы Дона Малиаԥҳа. Ҳхатәы бызшәа ишахәҭоу еиԥш аларҵәареи ахархәареи аиоурц азы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәынҭқарра аганахьала ашьаҿақәа ҟаҵоуп, аха уи азхом, зегьы ҳаидымгылар, лҳәоит лара. Абызшәа иааиԥмырҟьаӡакәа азҿлымҳара аҭахуп, ҳәарада. Избанзар, амилаҭ ахдырра лазырҟәо абызшәа, амдырра, абызшәа амҿиара ауп. Ахеиқәырхара шәарҭарагьы иҭанаргылоит, ҵнаршәаауеит ҳәа уҳәар ҟалоит абызшәа азымдырра. Аиҳарак абри амилаҭ идеиа еилккааин узымдыруа, аҳәынҭқарраҿы аидеологиа ныҟәӷәа, ашәарҭара, ҳәарада, абызшәа ҭагылоуп ҳәа иаҳԥхьаӡом. Дона Малиаԥҳа илҳәоит, 2023 шықәса раахыс ркомиссиа алахәылацәа абызшәа азҵаара аҭҵаара ишаҿу, еиуеиԥшым аиԥыларақәа шымҩаԥыргахьоу, иззааиз алкаақәагьы шрымоу. Абызшәа арҿиарц азы уи ала ҳцәажәалозароуп, ахархәара бзиа амазароуп ҳәа азгәалҭеит лара. Аҳәынҭқарра мчра имҩаԥырго аизарақәа роума, апарламент аҿоума, сара сызлацәажәо аамҭа, аҵыхәтәантәи аамҭа амацарагьы акәӡам, акрааҵуеит ҳаизарақәа урҭ реилатәарақәа аԥсышәала имҩаԥырымгоижьҭеи. Аӡәы игәы ҳәҳәабжь иаҳауам ҳәа иахәҭоу сыздыруам, абас ихысҳәо, аха даара ҳгәы ҳнархьуеит. Сара аԥсуа телехәаԥшра иааиԥмырҟьаӡакәа сахәаԥшуеит есуаха. Аха, шьыри, иахьа шаҟа ибзиоузеи абарҭ реилатәара зламаԥыргаз, аҳәынҭқарратә бызшәала имҩаԥыргеит ҳәа иаҳҳәо, сақәымшәац сҳәар иашаӡам, аха даара имаҷуп абас иҟоу ақәгыларақәа. Хада иқәгылараҿы џьара аусқәа мҩаԥигома, изакә ихагәзаалак, уигьы аԥсышәала дцәажәо даара агәахәара ҳанаҭон. Аха ахада имацара аԥсшәа иҳәоит, ԥсышәала дықәгылоит ҳәа абызшәа ҳзымхьчар ҟалап, иаҳзымырҿиар ҟалап. Абызшәа аҵараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи. Убраҟа иаҳзырӷәӷәар, абызшәа рымҵарада ԥсыхәа шрымам аҿар иҳазеилыркаар, зеиӷьыҟам усуп. Аха ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакуп. Дона Малиаԥҳа илҳәоит, иахәҭаны ишылыԥхьаӡо, аԥсуа гәыԥ аҿы ирыдыркыло ахәыҷы аԥсшәа бзиан издыруа шиакәу, аха ари азҵаараҿы аҵара министр Хана Гәынԥҳа илҳәеит, макьана ус ҟаҵашьа шыҟам, избан акәзар, абызшәа здыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷу атәы. Ашкол анапхгаҩыс аус зуан, исгәалашәоит, актәи акласс ахәыҷқәа анҳадаҳкылоз, убысҟан убыс рсиа анеиқәҳаршәоз, рыхьӡи рыжәлеи авара ианаҳҵон. Абызшәа идыруеит, абызшәа иаҳауеит, абызшәа издырӡом. Ус-ус ҳшааиуаз, усҟан иушашаз хәыҷқәак ҳаман. Ус ҳшааиуаз, абызшәа издырӡом, абызшәа издырӡом. Уажәы иаҳауо, имаҳауо ҳа ҳрызҵаауеит, убраанӡа ҳнеины ҳаауеит. Ара гәыԥ-гәыԥла ршара ҳалацәажәар ҟалоит, аха уи баша цәажәарахоит. 25 ахәыҷқәа гәыԥ ахь ҳадаҳкыло ҩыџьа ирдыруазар, иреиӷьӡоу. Еиҳарак ахәыҷқәа ирзымдырӡакәа иааиуеит. Иара убасгьы иазааҭгылан Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭало ҳҿар рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, уи адагьы уахь аԥышәара анырҭиуа аԥсуа бызшәа зынӡаск ахархәара аҭара ишаҟәыҵыз. Иахьа ари азҵаара ҳмыӡбар, аԥхьаҟа еиҳагьы иуадаҩхоит, рҳәон аиԥылараҿы. Иҟаҵан ажәалагалак акоординациатә хеилак аԥҵаразы. Уи еиднакылоит аҳәынҭқарра анапхгара аҭараҿы иҟоу ауаа реиԥш аҵарауаагьы. Ҳбызшәа апроблема аӡбараҿы зегьы ҳаӡәыкзароуп, рҳәон дара. еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла агәыԥқәа ԥҵаны, иаҳҳәап, анаука аус зызуа агәыԥқәа, иаҳҳәап, алитература, иаҳҳәап, ауниверситет аҟны, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа рҟны, ашколқәа рҟны, урҭ агәыԥқәа хаз-хазы иаԥҵаны, иаҳҳәап, мызкала зны рҽеидкыланы, ирзеиԥшу абри аҳәынҭқарра аконцепциа аԥҵара азыҳәан абри аҩыза акоординациатә совет аҭахуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы абызшәа аҭагылазаашьа иара убасгьы иҷыдан аметодика алагалара, ҳаамҭа иақәшәо лабҿабатә хархәагақәа раԥҵара уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит аиԥылараҿы аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Иахьа аус здаҳуло абиԥара хазуп, дара рҭахрақәа хазуп. Ишышәҳәаз еиԥш, иахьа инагылаз ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчаҿы инаргаанӡа ателефонқәа ркуп. Иара изҿлымҳара, иара иӡырҩра ааӡаҩ лышҟа ашьақәырӷәӷәара даара иуадаҩхеит. Убри азгәаҭаны, ари апрограмма иаҭахны иҳаԥхьаӡеит, иахьатәи аамҭа арҵаҩы иус, ааӡаҩ иус зырманшәало иахәҭоу атехникатә ресурс ахархәара ацҵара. Абри зегьы азгәаҭаны, нас, иахьатәи аамҭазы ари аусура иацҵоуп, макьана аус адыруалоит. Август мзазы иаҳгәеиҭоуп аколлегиа амҩаԥгара, иара ишахәҭоу еиԥш, аԥҟара ишаҳәо еиԥш, аколлегиаҿы иӡырганы апрограмма иацаҳҵаз аԥышәа знапы алаку арҵаҩцәа рабжьгарақәа азгәаҭаны, аԥсахрақәа иалагало зегьы ауаа азырӡырҩны аколлегиа иалоу ашьақәырӷәӷәара, убри анышьақәырӷәӷәалак аамышьҭахь, уажәшьҭа ахәыҷбаҳчақәа рахь иара ишахәҭоу еиԥш аҵара аминистр инапы аҵаҩны ирызнаҳгоит. Ашколқәа рҿы иаарту аурокк аҳасабала иалагалахоит аԥсуара маҭәар. Уаҟа аус зуа ааӡаҩ амҩақәҵаҩ иакәхоит. Ҳаԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз, егьырҭ амилаҭқәа ҳазларылукаауа иреиуоуп иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа, уи дҳарҵароуп, иахьынӡаҳалшо аԥышәа иаҳнарбап, лҳәоит аминистр. Арҵаҩы амҩақәҵаҩ. Ахәыҷы дымҩақәызҵо ишкол ԥсҭазаара иалагӡаны, дымҩақәызҵо ашкол ашьҭахь убыс ҳазхәыцны, убра ҳаангылан ҳаҟоуп иахьатәи аамҭазы. Ибзиаӡаны еилыскаауеит, 153 школ иахьа Аԥсны иҳамоу рызегьы рзын ҳара арҭ арҵаҩцәа иаразнак иаҳзыԥшааӡом, аха иаҳаԥшааз аус рыдаҳулоит. Иара убасгьы ирылацәажәан аԥсыжәла иҭыжьу ашәҟәқәа, анбан аиҭаҿыцра шаҭаху, ҳазну адунеи аԥсуа бызшәала имхәыцуа хәыҷы изы ашьҭкаара шуадаҩу, иҳәан уи аиҭаҭыжьра ишахәаԥштәу, аҵарадырразы ҳазакәан аус ауа ианыҟамла, алыҵшәақәагьы ҟалом, мчыла абызшәа ахәыҷы ирҵара уадаҩуп. Иԥхашьароуп сҿыха, амоҭацәагьы зны-зынла сара иану аԥшьбатәи акласс саргьы исцәыцәгьоуп. Ҳахаан иаҳа имарианы ианыз еилаҳкаауан. Зны-зынла исзеилкааӡом, аиаша шәасҳәоит. Нас иҭыӡшәахоит, нас баша наизусть иаҳҵоит, даргьы саргьы, аха ҵакы ҳзеилымкааӡакәан. Ҳара ари ашкол ҳанҭаз атәым бызшәа ашкол аҿы иуҵоит, мчыбжьык ҩба-хԥа урок уҵоит, уандәылҵлак, уи уа иаанхоит, уи уаҳа уалацәажәаӡом, иуҵаз ауп иаанхо. Ҳара ҳхатәы бызшәа иаха абыс иаҳҵо ҳалагеит. Ашкол аҿы идҳарҵеит, аиеи, бзиоуп, асадик ахәыҷы иҵеит, даадәылҵыр, аҿар дара-дара ахәыҷқәа имцәажәозар, апроблема дуӡӡа ҳамоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡба иҳәеит абызшәа азакәан аҿы зегь шану, аха уи ахархәара шамам, абызшәа адырраҿы аҩаӡаратә система шалагалатәу иҳәеит, уи иалнаршо рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Абызшәа азакәан аҿы уа иарбоуп. Ҳара нас ҳазегьы имҩаԥысуа аизарақәа рҿы аԥсышәала ҳцәажәароуп. Уи адагьы, нас, ачынуаа зегьы аԥсшәа ирдыруазароуп ҳәа. Аха абри азҵаара, аҩаӡаратә система уаҩҵас инаҳагӡар, нас аԥышәа зҭиз асертификат иоуроуп, иҩаӡара иахьану иаҳҳәап, абыржәы сара издыруеит Б акы ҳәа иаҳҳәап. Ус анакәха, сара азакәан аҿы иарбатәуп, сдепутатхар ауеит, иаҳҳәап, сыздырам, нас, џьара раионк сахагылар ауеит, аха, иаҳҳәап, нас, аҳәынҭқар хада сҟалар ҟалаӡом. Избанзар, усҟан Б ҩба ҳәа иаҭахуп. Уи азы асистема са стәала иҟаҵатәуп. Абарҭ, нас, ачынуаа зегьы ас еиԥш иҟоу асистема иахысроуп, издыруа икәаԥӡа иануп. Уара уҭыԥ азыҳәан абри, нас, ас еиԥш иҟоу ахәшьара иуоуроуп. Ауаажәларратә палатаҿы иаԥҵаз абызшәа акомиссиа имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥнагеит. Иахьа иаҳбарҭоуп урҭ рлыҵшәақәа. Агәаанагара сымоуп аԥхьаҟагьы ҳбызшәа аҿиараҿы адгылара шыҟало, лҳәеит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба аиԥылара хыркәшо. Аангылара аҭахӡам, ари зегьы еицаҳзеиԥшу аусуп, еицаҳзеиԥшу проблемоуп, аха агәкажьра зынӡаск иҟаҳамҵароуп, ԥхьаҟа излауала ҳцалароуп, абыржәтәи аамҭа ҳаҽмаршәаланы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа иҿыцу ахыбра аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь аҭааҩцәа аднакылеит. Иаартуп раԥхьатәи аамҭалатәи ацәыргақәҵа агалереиа аиҭаира. Иара еиднакылоит 2024 шықәсазы амцатә машәырра иацәынхаз аҭыхымҭақәа 19, иара убасгьы Урыстәыла еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа аартра амш азы ихацыркын акциа «Ҭыхымҭак ҭоурыхк». Уи инақәыршәаны, асахьаҭыхыҩцәа дара русумҭак, мамзаргьы реизга иалоу ҭыхымҭак аусумҭа иадҳәало ҭоурых маҷк нацҵаны, асахьаҭыхратә галереиа ҳамҭас иарҭоит. Ацәыргақәҵатә хыбра ҿыц аартра алыршахеит Урыстәыла иҟанаҵаз афинанстә цхыраарала. Ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит ԥхынгәымза анҵәамҭанӡа. Аԥсы ҭоуп амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа. Мышқәак раԥхьа иаартын Пушкин имҩаду аҿы шықәсык иалагӡаны еиҭашьақәыргылаз ахыбра ҿыц. Иҳәатәуп, ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны ас еиԥш амҽхак ҭбаалатәи ацәыргақәҵатә зал ҿыц аартра шалыршахаз Урыстәыла Афедерациа иҟанаҵаз афинанстә цхыраарала. Асахьаҭыхратә галереиа аҩныҵҟа ауадақәа лашоуп, иҭбаауп, зегьы еиқәыршәоуп иахәҭоу лашарала. Иахьа Аԥсны жәлар зегьы рзыҳәаны хҭыс дуӡӡоуп. Ари агалереиа, асахьаҭыхратә агалереиа аартра мацара акәым, ацәыргақәҵа аартра мацара акәым, иахьатәи амш аԥсуа флаги герби анрыдыркылаз амшоуп. Аԥсуа жәлар зегьы ҳзыҳәан ари даараӡа, ишԥашәасҳәари, ахьӡ дуӡӡа змоу акы акәны ҳахәаԥшуеит. Ари ацәыргақәҵа, абри агалереиа аадыртаанӡа абиблиотекаҿ иҵәахны иҳамақәа рҟынтәи иалаҳххьан, аха Урыстәылантәи аусумҭақәа ааргоит анырҳәа, ҳаарԥеиԥшит. Аурысқәа иааргеит асахьақәа, урҭ аԥыжәара раҳҭеит. Аха иаарышьҭаргыланы иаҳҭаххеит ареставраторцәа, аус здырулоз ҳаҳтәқәеи, Урыстәылантәи иаази, убри ауаҩы дызхәаԥшыртә еиԥш аусумҭақәа алаҳхит. Абылра анаҩс еиқәхаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 рҟынӡа инаӡоит. Дара зегьы иахьанӡа иҵәахуп амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Урҭ рахьынтә 19 усумҭа зеиҭашьақәыргылара иахьӡаз еиднакылеит раԥхьатәи ацәыргақәҵа агалереиа аиҭаира. Иара убас ацәыргақәҵаҿы ихацыркын акциа «Ҭыхымҭак, ҭоурыхк». Уи инақәыршәаны асахьаҭыхыҩцәа дара русумҭак, мамзаргьы ахатәы еизга иалоу ҭыхымҭак иадҳәалоу ҭоурых маҷк нацҵаны асахьаҭыхратә галереиа ҳамҭас иарҭоит. Акциа еиднакылеит гәык-ԥсыкала зус иазнеиуа асахьаҭыхыҩцәа рацәаҩны, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҟазаразы згәы былуа зегьы. Аҳамҭас иаазгаз иахьӡуп Закат. Сара убри нас иҭыхны исыман. Егьыс аусумҭа дуқәа сымоуп, аха исылшоз ала сара исзымариан убри. Ихәыҷуп, аха ишԥарҳәо, сара сгәы иаахәон, сгәы иақәшәон, даргьы иргәаԥхон, асахьаҭыхраҿгьы иқәҳаргылахьан, абылра ҟалаанӡагьы иргәаԥхон сҩызцәагьы, убри аашьҭыхны исыман сааин, ҳамҭас ирысҭеит. Акциа ихалаирхәит Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Тамерлан Дзуцев. Иара асахьаҭыхратә галереиа ҳамҭас иазааигеит ихатәы еизгаҟынтә аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа ҩба. Национальная галерея без картин национальных художников, она как-то неправильно звучит просто-напросто. И когда в прошлом году мы узнали о великой беде, которая случилась, мы сразу подумали, что нужно как-то помочь. И тогда я решил из своей домашней коллекции те картины, которые мне давным-давно были подарены в Абхазии абхазскими художниками, вернуть в Национальную галерею, чтобы они здесь экспонировались. Потому что очень много людей приезжает в Абхазию, и они должны видеть работы абхазских художников. Абылра иацәынхаз асахьақәа иуадаҩзаргьы реиҭашьақәыргыларазы аус рыдырулоит Урыстәылатәи Аԥснытәи аҟазацәа. Ԥшьба-хәба аҟынӡа ҟасҵахьеит. Иҵегь ҟасҵап ҳәа сгәы иаанагоит, аамҭа маҷын. Насгьы ари иара ахатәы кәамаҵама амоуп, ԥхьан исҳәан еиԥш, абылра иалҵыз аметодика даара иԥсыҽны иахьа ареставрациа дҵоит, дырҵоит, избанзар аӡәгьы дақәгәыӷӡом. Нас уажә иаҳҳәап, амаслатә ҟазараҿы еиҳараӡак ақәа аннаслак, аҭәаак аҿы абри ашәыгақәа шьшьоуп. Хәыҷык иуадаҩын, аха исылшоз ахәыҷы ала аԥшра шьақәсыргылеит. Амца иацәынхаз ахьчареи ҳауаажәлар агьама бзиа рылааӡареи аҟазацәа русумҭақәа рыла акультуратә беиара аихаҳареи ирацәоуп асахьаҭыхратә галереиа адоуҳатә культураҿы иааннакыло аҭыԥ. Гәында Шьоуаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡатәи жәларбжьаратәи агастрофестиваль аатит Пицунда. Зынӡа уи иалахәуп 45-ҩык рҿынӡа ахәыҟаҵаҩцәа. 10-ҩык инареиҳаны Краснодартәи атәылаҿацәа рҿынтә иааит. Афестиваль асасцәа иаархәарц рылшоит аҭыԥантәи аалыҵқәа. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит атематикатә хәылԥазқәа, аконцертқәа рымҩаԥгара. Афестиваль аус аулоит Пицунда ақалақь амш аҿынӡа, ԥхынгәымза 25-нӡа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥхынгәы 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 19-24, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.